Is mise Oisín. Is mise James. Is mise Arsen. Dia duit, Dia dhaoibh, cén chaoi a bhfuil sibh? Bonjour, ça va? Привіт, як ти? Scríobh, scríobhaigí. Écrivez. Пиши акуратно. Léigh, léigí. Regardez vos livres. Читай зі мною. Éist, éistigí. Écoutez. Слухай уважно. Féachaigí ar an gclár bán. Regardez le tableau. Дивися на дошку. Cuirigí bhur lámha suas. Levez la main. Опусти руку. Osclaígí na leabhair. Ouvrez vos livres. Відкрий підручник. Ní thuigim. Je ne comprends pas. Я не зрозумів. An bhféadfá cabhrú liom? Pouvez-vous m'aider? Можеш мені допомогти? An bhfuil cead agam dul go dtí an leithreas? Je peux aller aux toilettes. Можу я піти у туалет? Tuigim. Je comprends. Я розумію. Críochnaígí suas anois. Rangez vos affaires. Завершити свою роботу. Go raibh maith agat, go raibh maith agaibh. Merci. Дякую. Scríobh, scríobhaigí isteach an obair baile. Запиши, Écris tes devoirs. запиши домашнє завдання. Slán. Slán. My bad, sorry guys.